Í dag ætlum við að opna glugga númer 11. Koma svo. Opnum hann saman. Hver er þetta? Þetta er Gáttaþefur. Gáttaþefur er 11. Hann er með stórt nef og lokkar lyktin af laufabrauði hann til bæja. Ó nei! Hver fór hann? Getur þú hjálpað okkur að finna jólasveinin? Þarna er hann. En hann er að gleyma einhverju. Hverju er hann að gleyma? Laufabrauðunum. Svona. Takk fyrir í dag. Sjáumst á morgun.